Parlamentu foin-sa'e Timor-Leste períodu 2024 to'o 2026, hala'o plenária daruak iha kuarta-feira, iha Palásiu Nobre Lahane, Dili. Objetivu plenária ne'e atu aprofunda diskusaun kona-ba problema sira ne'ebé afeta juventude timoroan sira, no programa rekomendasaun polítika ba instituisaun kompetente. Plenária daruak ida-ne'e kontinuasaun husi atividade plenária dahuluk ne'ebé realiza ona iha tinan kotuk, ho partisipasaun reprezentante joven husi munisípiu hotu-hotu. Prezidente Alumni Parlamentu Foin-sa'e Timor-Leste, Benvinda Gusmão Alves afirma, molok realiza plenária nasionál membru sira halo ona identifikasaun problema no estudu iha komunidade no área fronteira durante fulan Abríl nia laran. Rezultadu husi prosesu ne'e lori ba bankada kada munisípiu atu halo análize no formula rekomendasaun molok aprezenta ba komisaun permanente. No objetivu prinsipál la'ós de'it atu identifika problema, maibé atu komprende nia kauza no prepara solusaun ne'ebé responde ba nesesidade reál juventude Timor-Leste. Komisaun sira sei aprofunda diskusaun kona-ba área prioridade lima, hodi prodús rekomendasaun polítika ne'ebé bele kontribui ba formulasaun polítika públika no programa governamentál iha futuru. Ohin loron, Parlamentu Foin-sa'e ida períodu lima, 2024 to'o 2026 ne'e, sira halo plenária daruak. Dahuluk sira halo tiha ona iha tinan kotuk, daruak mak agora. Agora plenária ne'e mak halo saida, sira halo fali diskusaun ba isu sira ne'ebé maka sira hetan ona, sira postu ida, alende ne'e mós isu ne'ebé sira hetan, sira halo estudu vizita iha fulan Abríl, ba iha área fronteira sira. Entaun, ohin loron, mas molok to'o iha ne'e, sira halo tiha ona diskusaun, halo tiha ona diskusaun, halo identifikasaun problema, akumula hotu fila fali, haree fali kauza husi problema ne'e rasik, alende ne'e mós rekomendasaun ne'ebé sira halo liuhusi enkontru bankada, signifika bankada ne'e kada munisípiu, munisípiu, tuur hamutuk fila fali, identifika fali, i depois de bankada hotu, akumula hotu munisípiu nian, ba fali komisaun. Iha komisaun lima, isu iha ne'e sira foti maka liga asuntu lima. Primeiru maka joven edukasaun, joven saúde, joven envolvimentu iha krime no violénsia, joven empregu no empregabilidade, ikus partisipasaun sívika joven nian. Temátiku lima ne'e mai husi dokumentu ida Polítika Nasionál Juventude, entaun foti husi ida-ne'e, entaun isu sira-ne'e sira foti husi munisípiu ida, maibé sira halo diskusaun entre munisípiu iha bankada, depois mai komisaun fahe ba lima ne'e, ne'e akumula hotu isu hotu iha territóriu Timor laran. Entaun, ohin loron plenária signifika kada komisaun mai aprezenta fali rezultadu sira ne'ebé maka sira halo husi enkontru rua ne'e, alende ne'e mós defende sira-nia isu ne'e rasik, no mós halo rekomendasaun. Ba depois, ida-ne'e signifika plenária ne'e enkontru hotu-hotu halo diskusaun ba sira atu fortifika sira-nia dadus, alende ne'e mós argumentu, alende ne'e mós defende sira-nia, alende ne'e mós sira selu recheck fila fali, rekonfirma fila fali, atu garante dadus ne'e mak kredivel, akontese duni, no mós identifika nia kauza, para depois halo rekomendasaun karik resposta ba sira-nia problema, alende ne'e kauza ne'e rasik. Tapi ida-ne'e sei halo durante loron rua, ohin ho aban. Depois ida-ne'e hotu, iha tiha rekomendasaun, dokumentu ne'e sei lori ba halo submisaun ba ministériu relevante nian, alende ne'e rasik. Ne'ebé sei halo iha tinan ida-ne'e planu. Plenária daruak Parlamentu Foin-sa'e Timor-Leste ne'e fó oportunidade ba juventude sira atu fó vós direitu iha formulasaun polítika, hodi garante katak nesesidade sira bele simu resposta efetivu iha nivel governamentál. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.